Bonjour tout le monde, 10e jour aujourd'hui. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Reine Immaculée, ma Mère du ciel, je viens sur tes genoux maternels comme ton enfant chéri, je m'abandonne dans tes bras et je te demande avec les soupirs les plus ardents, oui Maman Marie, nous prenons tes propres soupirs et ceux de Jésus, en ce mois qui t'est consacré, la plus grande grâce qui soit, celle de me permettre de vivre dans le royaume de la volonté divine. Sainte Maman, toi qui es la reine de ce royaume, admets-moi comme ton enfant pour y vivre, qu'il ne soit plus un royaume désert, mais qu'il soit peuplé de tes enfants. Je me confie donc à toi, Reine toute-puissante, afin que tu guides mes pas dans le royaume de la divine volonté, et ma main dans ta main maternelle, tu me guideras entièrement, afin de vivre pour toujours dans la volonté divine. Tu seras ma mère et à ce titre, je te remets ma volonté propre, pour que tu me l'échanges contre la divine volonté, et qu'ainsi je sois assurée de ne pas sortir de son royaume. Je te prie donc de m'éclairer, pour me faire comprendre ce que signifie volonté de Dieu. Maman Marie, nous te faisons confiance que tu peux vraiment nous guider, nous éclairer et nous conduire vers le royaume de la divine volonté. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Je vous rappelle le sacrifice du mois, le matin, le midi et le soir, autrement dit 3 fois par jour, se mettre mentalement sur les genoux de notre Maman du ciel et avec tout notre cœur lui dire « Maman, je t'aime, et toi, aime-moi et donne à mon âme une gorgée de volonté divine. Donne-moi ta bénédiction, afin que je puisse faire toutes mes actions sous ton regard maternel. » Maman Marie, nous t'offrons toute notre journée. Viens nous aider à réaliser tous les actes d'aujourd'hui dans la divine volonté. Alors, 10e jour. La Reine du ciel dans le royaume de la volonté divine, telle l'aube qui se lève pour mettre en fuite la nuit du vouloir humain, sa naissance glorieuse. L'âme à la Reine du ciel. Me voici, ô Sainte Maman, près de ton berceau, pour assister au prodige de ta naissance. Les cieux s'émerveillent, le soleil fixe sa lumière sur toi, la terre tressaille de joie, toute vibrante à l'honneur qui lui est fait d'être habitée par sa petite reine qui vient de naître. Les anges veulent tous entourer ton berceau pour te faire honneur et être prêts à te servir. Ainsi, tous te rendent hommage et veulent fêter ta naissance. Moi aussi je me joins à tout ce monde et prosterné devant ton berceau, auprès duquel je vois comme ravie ta mère Anna et ton père Joachim, je veux t'adresser ma première parole, te confier mon premier secret. Je veux vider mon cœur dans le tien et te dire « Ma petite maman, tu es l'aube qui annonce le fiat divin sur la terre. De grâce, chasse les ténèbres du vouloir humain de mon âme et dans le monde entier. Ah oui, que ta naissance soit notre espérance, et que telle une nouvelle aube de grâce, elle nous régénère dans le royaume de la volonté divine. » Bien oui, maman, nous venons tous t'entourer dans la divine volonté en ce jour de ta naissance, et nous te déposons notre volonté humaine pour que tu nous l'échanges vraiment contre la divine volonté. Viens Esprit Saint, viens ouvrir nos cœurs, viens nous disposer à recevoir ce nouvel enseignement de la Reine du ciel. Leçon de la reine qui vient de naître. Fille de mon cœur, ma naissance fut prodigieuse. Aucune autre naissance n'est comparable à la mienne. Bien Maman Marie, nous reprenons ta naissance, nous la faisons nôtre et nous l'offrons encore à la Trinité. Je renfermais en moi le ciel, le soleil de la divine volonté et aussi la terre de mon humanité, terre bénie et sainte qui portait en elle les plus belles fleurs. Bien qu'à peine né, je renfermais le prodige du plus grand des prodiges, la divine volonté régnant en moi. Je renfermais en moi un ciel plus beau et un soleil plus brillant que ceux de la création et dont j'étais la reine.
je renfermais aussi un océan de grâce sans limite qui murmurait toujours « Amour, amour » envers mon Créateur. Aussi, ma naissance fut-elle une aube véritable qui chassa la nuit du vouloir humain, et comme l'aube allait croissant, elle forma ainsi l'aurore qui appelait le jour très resplendissant où se lèverait enfin sur la terre le soleil du Verbe éternel. Ma fille, viens auprès de mon berceau écouter ta petite maman. Bien, maman Marie, tous ensemble, nous nous rendons vraiment près de ton berceau pour t'écouter. Dès que je fus née, j'ouvris les yeux sur ce monde d'ici-bas, déjà à la recherche de tous mes enfants, pour les enfermer dans mon cœur, leur donner mon amour maternel et les faisant renaître à la vie nouvelle de grâce, de l'amour et de la grâce, je les ai entraînés pour les faire entrer dans le royaume du fiat divin que je possédais. Je voulus leur servir de reine et de mère, en les enfermant tous dans mon cœur, en les mettant tous à l'abri et en leur faisant ce don inestimable du royaume de Dieu. Dans mon cœur, il y avait de la place pour tous, parce que pour celui qui possède la divine volonté, il n'y a pas de limite, rien que d'infinie largesse. Ainsi, te regardai-je toi aussi, ma fille. Personne n'a échappé à mon regard. Comme ce jour-là, tous fêtèrent ma naissance, pour moi aussi ce fut une fête. Et cependant, en ouvrant les yeux à la lumière du jour, j'eus la douleur de voir les créatures enfoncées dans la nuit épaisse de la volonté humaine. Oh, dans quel abîme de ténèbres se trouve enveloppée la créature qui se laisse dominer par sa volonté. C'est la nuit véritable, une nuit sans étoiles, tout au plus quelques éclairs fugitifs, suivis du tonnerre qui en grondant rend les ténèbres plus épaisses encore et soulève des tempêtes sur la pauvre créature. Tempêtes de la peur, de la faiblesse, de toutes sortes de dangers, de chutes dans le péché. Mon cœur de nouveau-né fut transpercé en voyant mes enfants dans cette tempête effrayante où la nuit du vouloir humain les avait engloutis. Bien, maman Marie, nous nous présentons à toi. Prends pitié de nous, qui ne savons pas encore vivre totalement dans la divine volonté et qui bien des fois faisons notre volonté humaine. Maintenant écoute ta petite maman. Je suis encore au berceau, je suis toute petite. Regarde ces larmes que je verse pour toi. Chaque fois que tu fais ta propre volonté, c'est une nuit que tu formes en toi, et si tu savais combien de mal te fait cette obscurité, tu pleurerais avec moi. Elle te fait perdre la lumière du jour de la sainte volonté, elle te fait tomber, t'empêche de faire le bien, brise en toi l'amour véritable, et tu restes pauvre et malade, privé de remèdes nécessaires à te guérir. Ah, ma fille, ma chère fille, écoute-moi, ne fais jamais ta volonté. Donne-moi ta parole, que tu répondras à l'attente de ta petite maman. L'âme, sainte petite maman, je tremble en t'écoutant parler de la nuit mauvaise de ma volonté. Aussi, je suis ici près de ton berceau pour te demander la grâce que par ta naissance prodigieuse, tu me fasses renaître dans la divine volonté. Oui, maman, vraiment nous te demandons cela de tout notre cœur. Je resterai toujours près de toi, céleste petit enfant. Je joindrai mes prières et mes larmes aux tiennes pour obtenir pour moi et toute l'humanité que règne sur la terre la divine volonté. Bien, maman, merci pour ce magnifique enseignement et viens vraiment nous aider à avancer toujours plus sur le chemin de la divine volonté. Sacrifice du jour. Aujourd'hui, pour m'honorer, tu viendras 3 fois me visiter dans mon berceau en me disant chaque fois « Céleste petit enfant, fais-moi renaître avec toi à la vie de la volonté divine. » Oraison jaculatoire, petite maman, fais lever dans mon âme l'aube de la volonté divine. Merci beaucoup d'avoir prié avec moi aujourd'hui. Je vous souhaite une très belle journée dans la divine volonté et je vous dis à demain. Soyez bénis.